Hai assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman Jumpa lagi ya tetap di channelnya Ming Mei Nah oke teman-teman di video kali ini Ming Mei mau memasak tumis rumput laut Rumput lautnya seperti ini ya Nah ini namanya Heilong karena panjang banget ya Teman-teman yang ada di negeri Formosa mungkin udah pernah lihat sayurannya seperti ini dan bagaimana cara menumisnya bagi teman-teman yang penasaran silahkan simak terus video ini sampai selesai ya Dan semoga video saya ini bisa bermanfaat untuk teman-teman semua khususnya teman-teman yang ada di negeri Formosa Dan jika teman-teman suka dengan video saya ini bagi yang belum subscribe tolong bantu saya subscribe like dan komen ya agar saya tambah semangat bikin video sharing masakan-masakan ala Taiwan Nah setelah dicuci bersih sekarang kita potong-potong dulu ini rumput lautnya Setelah selesai, sekarang kita sisihkan dulu. Lalu, untuk bumbunya juga sangat simpel, kita hanya siapkan irisan jahe. Ya, nah, jahenya kita potong lidi. Selain jahe, sekarang kita siapkan ini namanya popuzu ya mungkin teman-teman yang ada di negeri formosa udah pernah tahu bumbu seperti ini ya dan sekarang kita langsung aja lanjut ke cara masaknya kita panaskan minyak sayur dan kita tumis dulu jahe kita tumis jahe ini sampai baunya harum ya Sekarang kita masukkan rumput lautnya Kita tumis-tumis sebentar ya Lalu sekarang kita masukkan ini popunya Lalu kita tambahkan sedikit garam dan bubuk kaldu Nah kita tumis-tumis agar bumbunya merata ya lalu kita tuangkan sedikit air kita ratakan dan kita masak rumput laut ini ya sampai mendidih kita masak rumput laut ini sampai empuk agar biar cepat empuk kita bisa tutup ya atau diungkep ya Nah seperti inilah hasilnya Ini setelah saya masak beberapa menit ya ditutup Dan kalau udah seperti ini ini udah matang ya udah boleh diangkat dan disajikan Nah oke teman-teman seperti inilah hasil akhir tumis rumput laut dari Ming Mei hari ini Bagi teman-teman yang suka silahkan dicoba resepnya Dan jangan lupa tetap bantu support Ming Mei dengan cara subscribe, like, dan komen Terima kasih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bye bye